Hai, halo, apa kabar? Di video kali ini saya akan membahas tentang benda-benda wajib yang ada di rumah ketika sudah punya bayi. So, simak videonya sampai habis. Benda wajib yang pertama yang ada di rumah adalah kutus-kutus. Pasti banyak nih mama gengs di rumah yang menggunakan kutus-kutus, ya kan? Ternyata kutus-kutus ini banyak manfaatnya. Harganya memang lumayan, ya kan? Satu botolnya 100 ml harga 230.000. Nah, tapi manfaatnya banyak. Tapi sekarang saya udah nggak pakai kutus-kutus. Kenapa? Ada yang lebih hemat tapi manfaatnya ya lebih kurang sama lah seperti kutus-kutus. Ini lebih murah banget, nggak nyampe 50.000, ya kan? Minyak herba sinergi atau terkenalnya dengan minyak but-but. Ya, ini saya pakai kalau anak saya sakit, ya kan? Misalnya dia kembung, susah pup, atau misalnya demam. Jadi saya balur di dada, di punggung, di kaki, jari-jari kaki, jari-jari tangan, saya balur di jidatnya juga. Atau misalnya ketika dia alergi, bukan alergi sih, apa ya, runtusan ya, biang keringat. Nah, saya pakai minyak but-but ini. Memang wanginya agak-agak kurang enak lah dihirup, tapi manfaatnya sangat luar biasa. Secara tradisional digunakan sebagai minyak gosok dan minyak urut untuk membantu meredakan pegal linu dan nyeri sendi serta luka memar. Tapi pada kenyataannya ini bisa digunakan untuk yang lain. Saya juga kalau memar di badan kan pakai ini. Terus misalnya kena cipratan minyak goreng habis masak pakai ini. Terus kena serangga pakai ini. Alhamdulillah cepet sembuhnya. Bintitan pakai ini. Berikutnya adalah VCO. Nah, ini minyak kelapa murni, ya kan, VCO, Virgin Coconut Oil. Ini saya tidak pakai diminum karena anehnya Musa itu kalau minum ini dia malah batuk, mungkin agak gatel ya, dia suka batuk. Jadi saya pakai ini untuk campuran ketika demam. Jadi saya tuh lihat-lihat dulu ketika Musa demam, saya nggak langsung kasih dia paracetamol. Saya pakai dulu bahan-bahan alami untuk mengobati demamnya. Tapi sebelumnya lihat dulu, anaknya masih aktif nggak? Anaknya masih mau makan nggak? Kalau anaknya aktif, mau makan tapi demam, jadi berikan bahan-bahan alami dulu sebelum paracetamol. Nah, ini saya pakai untuk campuran bawang merah. Jadi bawang merah diparut, terus dicampur VCO. Dioles ke dada, ke punggung, ke ubun-ubunnya juga pakai ini. Alhamdulillah demamnya bisa lekas turun. Berikutnya adalah minyak telon yang mengandung bidara. Kenapa saya bilang harus mengandung bidara? Karena saya pribadi punya pengalaman buruk dengan hal-hal mistis. Nah, minyak bidara ini dipercaya bisa menghalau atau mungkin mengobati lah ya, mengobati dari gangguan-gangguan hal seperti itu. Ya, jadi dipakaikan minyak bidara ketika habis mandi. Kebetulan stoknya lagi habis. Nah, habis mandi dibalurkan minyak bidara sebelum tidur, ya kan? Tapi sebelum dibalurkan baca dulu doa Al-Fatihah, Al-Ikhlas, An-Nas, Al-Falaq, kalau bisa sama ayat kursi, masing-masing sebanyak 3 kali, lalu ditiupkan ke minyaknya dan dibalurkan ke seluruh tubuhnya. Alhamdulillah, ini bermanfaat sekali untuk anak saya. Kalau lagi flu, demam, masuk angin, pakai minyak telon itu. Jadi saya pilih-pilih ketika sehari-hari pakai minyak telon yang mengandung bidara tadi. Tapi misalnya ketika ekstra nih, butuh ekstra pengobatan, maka tadi pakai VCO dan bawang merah atau pakai but-but. Jadi pilih salah satu. Yang penting semua ada dulu stoknya di rumah. Selanjutnya yang wajib ada di rumah adalah minyak kayu putih. Ini khusus dipakai kalau Musa lagi flu. Jadi ini nggak dibalurkan ke tubuhnya. Kenapa? Karena Musa sensitif pakai minyak kayu putih. Jadi kalau pakai ini tuh kulitnya bisa beruntusan. Jadi dia sensitif kalau pakai minyak kayu putih. Jadi minyak kayu putih ini dipakai kalau dia lagi flu, hidungnya mampet.
dan diteteskan di bajunya atau di bantal, pokoknya di kasur, di bantal, di bajunya, supaya kehirup uapnya dan nanti dia akan lega dengan sendirinya. Jadi ketika dia bersin-bersin, flu, batuk, saya tidak langsung memberikannya obat kimia, tapi saya gunakan dulu bahan-bahan alami. Nah, salah satunya adalah menggunakan kayu putih ini. Ini cepet hidungnya jadi nggak mampet. Nah, pakai ini. Selanjutnya bisa juga menggunakan ini, Pure Kids. Nih, kelihatan nggak? Mudah-mudahan kelihatan sih. Nah, pakai ini juga bisa. Jadi diteteskan di bajunya. Ini untuk usia 3 bulan ke atas. 3 bulan sampai 12 tahun kalau nggak salah. Benar nggak ya? Iya benar. 3 bulan sampai 12 tahun bisa menggunakan Pure Kids ini. Kelebihannya dia bisa dipakai di tungku aromaterapi. Jadi uapnya nanti dihirup. Ini juga bagus. Cuman harganya memang lebih mahal dibandingkan kayu putih. Kalau kayu putih ini, kan ini gampang banget didapat ya. Kita pergi ke Alfa, Indomaret ada. Kalau ini memang ada di apotek-apotek, biasanya apotek K24 ya. Nggak tahu di Kimia Farma ada apa enggak. Kalau di online pasti ada. Nah, ini saya dulu beli harganya berapa ya? Lupa. Udah lama banget waktu Musa bayi beli ini. Nah, selanjutnya benda wajib yang ada di rumah adalah ini. Kelihatan nggak? Nah, ini magnesium oil. Ini sebenarnya khusus dewasa, tapi bisa dipakai untuk anak-anak. Caranya, contoh kalau mau pakai ini, 1 sendok makan minyak magnesium oil, 1 sendok makan magnesium oil ditambah 1 sendok makan air mineral. Jadi dicampur lagi, jangan langsung disemprotkan ke bayi. Tapi kalau misalnya nggak mau ribet atau nggak tahu takarannya, bisa beli khusus untuk bayi, ada. Ini manfaatnya banyak. 1, bisa membuat tidur lebih nyenyak. Kedua, bisa anti depresi, anti stres. Terus kalau ada kesemutan, bukan kesemutan, kalau ada kram, pegel, semprot ini alhamdulillah langsung hilang. Yang selanjutnya adalah ini, Sterimar. Ini khusus kalau anak kita lagi mampet pas flu, kan suka ada tuh ingusnya yang kental banget, susah dikeluarin. Nah, pakai ini bisa, jadi langsung keluar ketika disemprotkan ke dalam hidung. Langsung nyurulung bahasa Sundanya mah, nggak tahu bahasa Indonesianya apa ya. Pokoknya ini langsung keluar deh lendir-lendirnya kalau disemprotin ke hidung. Manfaatnya bagus banget. Ini beli di Kimia Farma. Untuk yang baby ada khusus. Kalau yang ini, yang warnanya biru tua ini, untuk 3 tahun ke atas. Nah, yang baby itu warnanya biru muda. Manfaatnya untuk itu membersihkan hidung, terus bisa mengeluarkan lendir di dalam hidung supaya nafasnya lebih lega lagi. Berikutnya adalah minyak habatus sauda yang sudah di sini, yang udah ada olive oil juga. Ini mereknya. Saya suka pakai ini untuk Musa setiap hari. Kalau ini setiap hari diminum ya, karena kan ini kapsul. Kalau secara kapsul kayak gini tuh bentuknya kan kapsul ya, Mama gengs. Nah, kalau minum kayak gini kan dia susah ya, meleng gitu. Jadi saya buka kapsulnya, saya tetesin ke mulutnya. Ini bagus banget buat daya tahan tubuh. Bagus banget, saya akuin ini. Kalau dia udah mulai bersin-bersin, karena Musa itu udara dingin aja ya, dia langsung bersin-bersin dan tersumbat hidungnya. Minum ini, nggak perlu minum obat flu, nggak usah. Minum ini, alhamdulillah beberapa jam hilang bersin-bersinnya, hilang flu-nya. Pakai ini. Harganya berapa ya? Saya lupa. Pokoknya ini ada kemasan 100 kapsul, kalau nggak salah ada 200 kapsul. Ini manfaatnya bagus banget untuk memelihara kesehatan tubuh. Dan ini juga ada hadisnya, Mama gengs. Jadi hadisnya, si minyak habatus sauda ini adalah obat dari segala macam penyakit kecuali kematian. Jadi sunnah mengkonsumsi habatus sauda ini. Ini sebenarnya buat dewasa ya. Nih kebalik. Buat dewasa, tapi anak-anak bisa juga. Musa konsumsi ini usia 3 tahun ke atas ya. Sebelum pakai ini, Musa pakai minyak zaitun merek Casa de Oliva kalau nggak salah ya. Pakai minyak zaitun ini. Nah, sekarang yang ini saya nemu produk ini. Produk ini ada minyak habatus saudanya, ada minyak zaitunnya, jadi sekalian. Nah, ini manfaatnya untuk memelihara daya tahan tubuh ya. Sampai jumpa di video-video selanjutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.